Ennill Serie A, ti'n bod, eleni, da ni wedi gorffan uwch ben AC Milan a Juventus. Wrth gwrs, mae Roma, Napoli a Inter uwch yn penna ni. Di ddim yn mynd i fod yn hawdd, ond mae rhaid i ni fod yn rhoi nod i ni'n hynna ac yn pwsiad ar gyfer hynny. Dwi'n meddwl oedd gan y perchnogion rhyw syniad neu rhyw obaith neu freuddwyd a gallan ni gyrraedd y Champions League mewn 5 i 10 mlynedd. Da ni wedi gwneud hynny mewn 2 flynedd, felly pam stopio'n fanno, a mae rhaid i ni gario ymlaen efo'r momentum, parhau i weithio'n galad, ac gobeithio gallan ni wireddu ac cyrraedd y nod yna o ennill y gynghrair Serie A blwyddyn nesaf. Yn enwedig gan bod ti yma ar y stepan drws i cael yn nwy'n i fyny yn Botforth ac wedi cael yn nwy'n i fyny yn yr Eisteddfodau. Oedd hi'n bwysig i mi, bryn bynnag, i fod yn gwneud yr ymdrech yna. Dwi'n ni'n meddwl pan ni'n cynllunio chydig fisoedd yn ôl pa ddiwrnod sy'n ni'n gallu bod yn rhydd. Oedd hi'n anodd iawn deud oherwydd oedd yna bosibiliadau o play-offs ac yn y blaen. Mae bob dim wedi gweithio allan yn berffaith a dwi yma ac mae'r tywydd fel fysa hi'n como.